everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 1 of Last Twilight. I have been waiting for this since the showcase last year. It was my favourite trailer out of them all and the wait has kind of been killing me, especially since it started airing. But it is finally my time. I'm so excited, particularly I think because it is a P-off series. His track record with me has just been chef's kiss. Like, he can do no wrong in my eyes. He's yet to prove me wrong. But also I have seen Jimmy and Z in a series before and I really liked them in Vice Versa as well. One of the few people that liked Vice Versa. I feel like that show gets way too much hate. So yeah, I'm going into it knowing the main couple, the director, and also having an idea of the plot. So yeah, kind of unprecedented. Usually I'm introduced to new pairings through these shows, but I actually know this one already. So yeah, very exciting. As usual, I have seen the pilot trailer but not the official trailer, so I know based off the initial sketch, but they do tend to change things in the final product. When I saw the pilot trailer, it did make me cry, so I am kind of expecting that with this show, which scares me. I remember as well, there was a bunch of wild theories going around at the time and people were saying like, what if Jimmy's character dies and then it's his eyes that get transplanted to see, or something just horrifically dramatic like that. Now having a bit more knowledge of the VL verse, I don't think anything like that will happen. I'm kind of expecting a happy ending because I've yet to see a show where it ends sadly, and I feel like P-off is a big romantic and he wouldn't want that kind of story, that kind of ending. I don't know him personally but he always seems to have really beautiful stories and beautiful endings, and I just don't think he would emotionally destroy us that much, because I feel like there is a lot of nuance and sadness in his stories, but he would never go that dark. I don't know. I have to hope anyway, because if that's the ending, I will be a puddle on the floor by the end. That sounds horrific. Any kind of sad rom-com, I just can't deal. It also reminded me a bit of Me Before You, which is a great film, but very, very sad. So if you haven't seen it and want to watch it, be warned, sad ending. But yeah, anyway, I am beyond excited to start it. I have heard only good things. A lot of people have been saying that it's one of their favourite series recently. So safe to say I have very high hopes. ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมHe's an athlete. Too fast to live, too young to die. Day, is that his name?มึงจะเครียดแหละก็แค่แข่งเหมือนที่ผ่านมาเอาไปโหดแม่ให้ยับเสร็จแล้วไปหาอะไรแดกกันแต่มึงเลี้ยงนะเรื่องอะไรวะ I love that it's badminton as well, because C's a professional, well not necessarily professional, but I know he's very good at badminton. พร้อมยังลุยไปทำให้เด็กมันดู Don't tell me he has like the game of his life and then it all comes crashing down. Oh. The music is just building up, you know something's gonna happen.
งอะวันเนี้ยแมสซี่แม่งโคตรตึงอะครับจานจ่ายมาเอ้ยอย่างเอาเรื่องเงินแม่งลีลาจังวะโคตรลีลาบ้านก็รวยเฮียใจเย็นอยู่วะเฮ้ยมึงจะเบี้ยวกูเหรอไอ้หมอกต่อกูอีกเกมต่ออะไรมันหมดแล้วเฮียไม่มีเกมอื่นแล้วเหรอเนี่ยเหลือแข่งอะไรไม่รู้เนี่ยมีแต่แบดแข่งอะไรวะไทยกับสิงคโปร์ No way oh my god their worlds collide before they even meet สิงคโปร์ 5,000 oh bro come on back your own country man 5,000 ก็ 5,000 ดิเล่นกูก็เล่นมึงรวยกันจังวะไปเยี่ยมมันเมียตามมาดิมึงอะตามก็เหี้ยละ Well they certainly come from two different worlds it seems his what's it called racket has a D on it oh my god it happens mid-game oh my godอ้าวเธอหวานเจี๊ยบว่ะ oh no it's really not though เฮ้ยกูไม่เบี้ยวหรอกกูจ่ายอยู่แล้วชนแค่มันเฮ้ยพวกมึงไอ้ชัยแม่งมาว่ะ wow he's just gone blind and he's earned money off thatเฮ้ยนี่มึงยังไม่เลิกไปยุ่งกับเด็กมันอีกเหรอวะใครจะรู้แม่งจะมาวะ oh so that's a yes then oh that was cool how scary is that though just like that everything changes เดย์มึงเป็นไรเดย์เป็นไรปะเนี่ยเดย์มึงเป็นไรเดย์มึงเป็นไรบอกกูดิเดย์มึงเป็นไรบอกกูมาดิเด
He's not actually saying what's wrong with him. If it was me, I'd be like, I can't see, I can't see, I can't see. It's crazy how like people can get beaten up and suffer practically like not, well, just minor injuries really. And yet he was just playing badminton and lost his sight like that. It's so unfair.เข้าใจมาแม่แล้วพี่ลุงอะพี่ลุงไปไหนพี่ลุงเป็นไร She's dead. Who is she? ใจ พี่ลุงเขา Oh God! So they both lost something that day. มึงตอบมาก่อนพี่ลุงเป็นไรหัวใจลุงเป็นไรหัวใจตอบกูพี่ลุงเป็นไร His sister. ตอบกูดิวะ Wow. Oh, that music gives me goosebumps. Oh my God, what a horrible start. That's so hauntingly beautiful, that piano. I remember that! Oh my God, that was from the pilot trailer. And then they started doing it dancing. Then they started doing it in like all their fan meets after that, or their interviews. I love that. Last Twilight. Oh my โด God. นคดีอะไรมา ทะเลาะวิวาทครับป่า Did he actually go to jail? แค่คดีทะเลาะวิวาทเนี่ยนะ พอดีคู่กรณีผมแม่งชอบเล่นใหญ่ ก่อนหน้านี้มันก็พาผมไปนอนเล่นข้างในมา6 เดือน Oh my gosh. แล้วนี่ยังคบกับเพื่อนกลุ่มเดิมอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่แล้วป่าพวกแม่งเทผมหมดแล้ว ดีแล้ว Looks Well, like they they're the got ones the that got you jump into trouble. Oh. เอาไว้เดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะ Sure you will. อ้าวโอเคเลยทอนเร็วๆเลยลูกค้ารอแล้วปูเราช่างเต็มแล้วพอดีน้องเฮ้ยทำงานดีนี่หว่าเฮียก็อยากจะรับเองอะนะแต่เฮียติดนิดนึงอยากให้เองเนี่ยไปเคลียร์เรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยกลับมาหาเฮีย But why does that make a difference? Nah, yeah. If you would hire him anyway. คนมีฝีมืออย่างเองเนี่ยเฮียไม่ทิ้งหรอก ขอบคุณมากครับ ไว้ ไว้เจอกันเฮีย เฮ้ยอย่าลืมนะเสร็จธุระเมื่อไหร่กลับมาหาเฮีย ได้ We'll see about that then. จริงเลย ขอบคุณครับ ก็ดูอยู่อ่ะป๋าแต่ยังไม่เจอที่ถูกใจอ่ะ เอาด่ะอย่าเพิ่งท้อบางคนเขาหางานกันไปปีๆขออย่างเดียว อย่าย้อนกลับไปเส้นทางเดิมก็พอ ยังไงก็มีคนให้โอกาสเราแน่นอน Well, Oh, it comes off now. Let's see if that man sticks to his word then. My guess is no. โชคดี ขอบคุณครับป๋า มันไม่ลงวะเสียเอกแล้วเหรอวะ
เฮียสวัสดีสวัสดีเอ็งมาสมัครงานใช่ไหมใช่เอ็งทำอะไรได้บ้างอ่ะเฮียผมเองที่เฮียบอกว่าคดีจบเมื่อไหร่ให้มาหาให้ผมเริ่มงานเมื่อไหร่ดี Didn't expect that, did you? เฮียขอโทษว่ะคือเฮียรับคนอื่นไปแล้วอ่ะ Then why did you ask questions เอาเป็นว่า beforehand? ถ้าเฮียขาดคนเมื่อไหร่เฮียโทรหาเอ็งคนแรกเลย Ugh. You'd have been better off not mentioning it. ขอบคุณครับเดี๋ยวสวัสดีครับผมมาสมัครงานช่างเชื่อมครับที่โทรมาเมื่อวานใช่ไหมใช่ครับเฮ้ยเอ็งเริ่มงานได้เมื่อไหร่เนี่ย Are you serious? Right in front of his salad? มีอะไรเอ็งมีอะไรทำไมจะทำอะไร God, they just assume he's this violent thug. Is he gonna fix the chair? Calm down!เรียบร้อยนะ No thank you, even. Just scam this man out of a job. ไม่คิดค่าซ่อมอย่าลืมโทรมานะครับอีก3 เดือนมึงค่อยมาทำงานแล้วกัน Oh, maybe that did help. I was thinking, ain't no way. เอ้ยมึง เขามาแล้วค่ะอ่ะมึงกูเลี้ยง ไม่เอากูเลิกแล้วเอาน้ำเปล่าพอ โอ้โหปลอมมากกูเห็นปกติก็แดกตลอดอ่ะน้ำเปล่าก็น้ำเปล่าอ่ะไงมึงสรุปได้ทำที่ไหนยังไม่ได้วะ ทำไมอ่ะ กูว่าเขาอยากได้แต่คนคีน เอ้าสรุปเขายังไม่ได้เอาออกให้มึงอีกเหรอ เอาออกแล้ว He's clean, but the dirt's still there, isn't it? แต่กูว่าคนอื่นแม่งก็ยังเห็นอยู่ดีอะมึงพรุ่งนี้ครบรอบ1 ปีแล้วนะกูว่าจะแวะไปหาพี่ลุงหน่อยมึงจะไปด้วยกันปะI wonder how she died. Hey, Mhok.ไอหมอกเร็วๆพ่อแม่เขารอโอ้ยมึงจะแหกปากทำเหี้ยอะไรเนี่ยเร็วๆมันแฮงอยู่พี่เดี๋ยวหนูจัดการเองเร็วอ่ะเร็วหมอกออกมาบอกแล้วอย่ากินเยอะเห็นไหมล่ะแฮงเลยวันนี้ลุงเอาน้ำอ้อยเจ้าโปรดมาฝากแม่ด้วยกินเยอะๆนะแม่นะ Oh my god ได้แล้วแม่จ๋านี่น้องพอใจจ้ะแฟนไอหมอกมัน
Okay. So much info here. So he is an orphan as well. God. And she's his girlfriend. Oh god, that could get a bit sticky real fast. His life is tragic in ways as well. Of course. Of course. ไว้ได้ลูกชายแม่ไปเฉยเลย โอ้โหทำเป็นพูดดีกว่าลูกสาวแม่ป่านนี้ยังขายไม่ออกเลย กูโฟกัสที่งานไหมล่ะฮะ กูโฟกัสงานไง แม่จ๋า ลุงกำลังจะเปิดร้านทำเล็บ ลุงฝากเลยนะพ่อกับแม่นะ ไปเข้าฝันคนแถวนั้นนะจ๊ะ มาเข้าร้านลุงเยอะๆเลยนะ ฝากด้วยนะพ่อแม่ลุงลงเงินไปเยอะมาก เงินเก็บจะหมดเลยอะจ้ะ ช่วยด้วยนะแม่นะ นี่ช้าทำไมพนมมือขึ้นมาขอพ่อขอแม่ให้ช่วยกูด้วย สาธุขอให้รวยๆปังๆนะจ๊ะพี่ลุง ดีมากพอใจ สาธุพ่อแม่ ขอให้พี่ลุงมีผัวไวๆสักทีนะครับ จะได้ช่วยทำร้านเล็บด้วยนะครับผม บอกว่าขอเรื่องร้านเล็บมึงนี่นะ ช่วยด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า แม่นะ แม่ไม่ต้องห่วงหนูกับไอ้หมอกนะ ไว้หนูรวยเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวจะมาเยี่ยมพ่อกับแม่บ่อยๆเลย สาธุจ้ะแม่ Oh, it went bust. Oh god. ไม่ได้อะ Did she kill herself? Oh. มึง Oh my god. เลิกรู้สึกผิดได้แล้ว ไม่มีใครรู้หรอกว่าทำไมพี่เขาถึงเลือกทางนั้น คนที่ต้องรู้สึกผิดคือมัน ไม่ใช่กู So many mixed emotions when something like that happens. แล้วนี่มึงเอาไงต่ออะอาทิตย์หน้าจะถึงค่างวดแล้วอะให้กูไปยืมใครมาให้ก่อนไหมล่ะ ไม่เป็นไรวะขอบใจ แล้วมึงกับกูก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วด้วย อุ้ยมึงจะทำเท่เพื่อเอ้ย แต่อาทิตย์เนี้ยพี่โต้งเขาหาคนช่วยล้างแอร์อยู่นะ มึงสนใจไหมล่ะเดี๋ยวกูดีลให้ I think anything would be good at this point. บายพี่ลองถอดมาดูดิยี่ข้างในแม่งเยินจัดเลยว่ะพี่ ไม่เป็นไร มึงลงมาเอาน้ำไปเปลี่ยนเดี๋ยวกูดูเอง พี่ถามได้ปะมันทำอะไรกันอะ รอสัมภาษณ์งานอ่ะพอดีเขาจะหาคนไปดูแลลูกชายเขาอ่ะ Oh. งานเลขาเหรอ ก็ไม่เชิงอ่ะ แล้วทำไมคนสมัครเยอะจังวะพี่เงินดีอะ ก็นิดนึง คือแม่เขาอ่ะเป็นเชฟชื่อดัง Even bigger bonus. สนใจเหรอ Oh wow. ถามไม่เฉย You look at him like he can't be interested. Should maybe wipe his face a bit though. God, everyone just stares at him like that. He doesn't even look that rough. Not saying that you should stare at people if they do look rough, but even still, they look at him like he's some kind of con man. เคยทำงานดูแลใครมาก่อนไหมคะ ก็เคย2-3 เคสแล้วครับ แต่เพิ่งเคยเจอเด็กขนาดนี้คงลำบากน่าดูเลยนะครับ ผม
อยากให้เรานะครับมองน้องเป็นคนปกติคนหนึ่งเชื่อใจเขาแล้วก็เปิดโอกาสให้เขานะครับกลับเข้ามาอยู่ในสังคมนะครับโอเคนะครับคุณแม่ I love him already. Oh my god. He's just not polite in his responses. สวัสดีครับสวัสดีจ้ะพี่สวัสดีครับคุณแม่ Oh my god, this is annoying me already. No one is talking to him. I think that might be part of why he's doing it as well. He said like scratching his nose like, hello, I am here, because they're just saying hello to the mum. And they're talking to her. That person that was spouting all that stuff. I want him to rejoin society. What? They're talking about him like he's not even there. And that is the first thing you need to know when working with people like that. You need to treat them like a grown human being, not some kind of baby who doesn't know what to do with themselves. สวัสดีครับสวัสดีจ้ะพี่สวัสดีครับคุณแม่อย่ามองว่าผมมาช่วยน้องเขาเลยดีกว่าครับคือจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาตั้งหากครับที่เข้ามาช่วยผมทำให้ชีวิตของผมนั้นมันมีความหมายมากๆเลย Enough with the theatrics. ครับแม่วันนี้พอแค่นี้เหอะอยากจะอ้วกว่ะ Oh my god, that's... น้องเดย์ไม่สบายหรือเปล่าครับ Jesus, he would not be cut out for him if he got hired. On paper, it would seem like that was the right thing to say. Like, I'm not helping him, he's helping me. But I feel like that is something you should say afterwards. Like, I'm sure perhaps when Mhok gets hired, he will help Mhok in his life. But you would say that after, like, he helped me find my way. You wouldn't use that as your way to get in, because that just makes it sound like you're glamorizing his disability. I don't know, that really unsettles me. Again, he was speaking to the mum, he wasn't speaking to Day at all. Like, no one is communicating with him, and that is the first thing you learn. I used to work in a home for blind people. I worked in the catering section, so I wasn't actually a carer. There was one table for people who couldn't eat by themselves and had to have a carer help them. One thing you learn really quickly is when serving them, you ask the resident what they want to eat rather than the carer, because if you're just talking to the carer, you're treating them like they aren't there, and it just makes them feel like they're invisible. So you have to interact with them to make them feel like they're still alive, otherwise they're just like a living ghost. If other people are making the decisions for them, you're just conversing with the people taking care of them, it's almost like they're ruling their lives. So yeah, these people, they ain't it. And I'm so glad that Day is just like not even being polite back to them. He's like, I want to puke, because they're not even interacting with him. Why should he be nice to them back? He has every right to be pulling those faces, because they're just not cut out for it. How are they going to interact with him on a day-to-day basis if they can't even speak to him in the interview when he's right there? ยังไงดีต่อมานะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวกันครับคือพอดีวันนี้น้องผมเหนื่อยแล้วครับเดี๋ยวของคุณเนี่ยไว้อาทิตย์หน้าแล้วกันครับ Oh, it's one person left though. ผมรอเป็นชั่วโมงแล้วนุ้ยอีกคนไม่ได้เหรอโทษทีครับ หลบไป เฮ้ยคุณ สัมภาษณ์ทุกคนจะตายห่าไงวะโทษทีผมเข้าใจผิดอะไม่คิดว่าจะเป็นงานแบบเนี้ย เฮ้ยออกตัวแรงขนาดเนี้ยจะรีบกลับไปไหนอยู่สัมภาษณ์ต่ออีกสักหน่อยเนี่ยคงไม่ตายใช่ไหม Go on then, he's giving you a chance. คุณไปหาคนอื่น First person to actually look at him though, I feel like. But why? What was Mhok expecting? They said this woman was looking for a caregiver for her son. Was he expecting it to be a child or something like that? Why is this such a surprise to him, I wonder? พี่ผมเข้าใจผิดอะไม่คิดว่าจะเป็นงานแบบเนี้ย
เฮ้ยออกตัวแรงขนาดเนี้ยจะรีบกลับไปไหน I feel like they're back and forth. It's gonna be great. อยู่สัมภาษณ์ต่ออีกสักหน่อยเนี่ยคงไม่ตายใช่ไหม Because neither of them seem like people that would take shit. เอาแม่รออะไรอะสัมภาษณ์เขาดิ คือเรากำลังหาคนดูแลเดย์อะเดย์เขามองเห็นไม่ชัดการมองเห็นของเขาเหลือแค่ 20% แม่จะอ้อมค้อมทำไมก็บอกไปเลย อยากได้คนมาป้อนข้าวคนตาบอดเพราะถ้าปล่อยให้กินเองเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไง โอเคแล้วน้องเคยดูแลใครมาก่อนปะเคยได้เก็บศพเพื่อนตอนเมาอันนี้นับไหม งั้นดีเลยสภาพผมตอนเนี้ยไม่ได้ตังค์อะไรกับศพเลยเก็บแล้วได้เงินนะสนใจปะล่ะ ไม่เป็นไรถึงเป็นศพผมก็เลือกเว้ยคุณไปหาคนอื่นเถอะผมไปแล้ว เดี๋ยวดิยังสัมภาษณ์ไม่จบเลยคุณหาเงินได้วันเท่าไหร่แม่ผมให้คุณ2 เท่าเลย He wants him. เฮ้ยคุณต้องการอะไรวะ เล่าเรื่องคุณให้ฟังหน่อยเริ่มจากหน้าตาเป็นยังไง Oh my god, that's so good. Oh my god, I love this. So first off, Mhok is actually speaking to him, instantly the best candidate. But also, he's been having trouble getting hired because people take one look at him and they're like, oh no, come back in a few months. You've been in prison, we can't have you. Oh, you look dirty, you can't apply for this job. Blah, blah, blah. But he actually can't see him. So he won't see what other people see, and so he won't be discriminated against because of that. His mum doesn't look like she's impressed. I'm not gonna lie. She gave him that look that everyone else gave him, because she can obviously see. But as Day can't, like, he's just going based off the actual interview and what he says, and he's the one interacting with him and not like sugarcoating anything. So instantly that makes him the best candidate. You don't want someone that's going to pity you and baby you. You want someone that you can actually have conversations with, and Mhok seems like that kind of person. Also, Mhok said, dead or not, I have the right to choose. And I feel like that is something that he has been lacking in his life, because like he's getting turned away from jobs left, right and centre, and he can't do anything about it. His sister killed herself and he had no choice in that matter. He hasn't been able to choose anything for himself, so he's taking the opportunity now to stand on his own 2 feet and saying, no, I don't want to do this, so I'm not going to. Obviously, we know he will, but he will choose to do that, I would hope. So it's all about letting him have the freedom to choose. A lot of people don't have that in every aspect of their lives. He does have every right to say no if he doesn't want to, because so much of his life is out of his hands anyway. Same with Day though, like I feel like Day has a choice, because at the end of the day they are interviewing these people, but I feel like Day is the one that has to make the decision, because it's him that they're going to be working with constantly. They're speaking to the mum, but if she just chose someone for him based on how much she liked them in the interview, it doesn't necessarily correlate with how well they'll interact with Day, because they didn't make any effort, and if Day doesn't like them then it's just never going to work. So yeah, they both need to have the agency to make their own choices, because so much has been out of their hands already. Day lost his sight and he has no control over it. He deserves to be able to choose what caregiver he wants at the very least. Does that matter? ขอละเอียดนะ เดย์พอเถอะ คุณไม่อยากรู้เรื่องผมหรอก ไม่อะเงินน้อยไปหรองั้น3 เท่า 5 เท่า 10 เท่าเลยก็ได้สนใจปะเงินขนาดเนี้ยไม่ได้หาง่ายๆนะเป็นไรอะเยี่ยมไหมอะเงินยังน้อยไปหรอ Oh wow, he looks like he wants to cry. ผมมารับจ็อบล้างแอร์พอดีเห็นคนแห่มาสมัครงานตอนแรกก็นึกว่าเป็นงานถือกระเป๋าให้ลูกไฮโซนี่ไหนได้แม่งเป็นงานพี่เลี้ยงให้เด็กกระโปรง
โอ้ เก็บเงินคุณไว้เถอะปากล่อตีแบบนี้ได้ใช้เงินหาหมออีกเยอะ Damn. Who else would have been brave enough to say that? I feel like even Mark looks impressed. Oh. That shut him up. คือหนูไม่รู้มันอยู่ไหนจริงๆพี่เป้นี่ถ้าหนูรู้นะหนูบอกพี่ไปแล้ว แต่มันเล่นมาทิ้งรถไว้ที่อู่กูนานขนาดนี้มันก็ยังไงอยู่นะเว้ย เอาเป็นว่างี้แล้วกัน ถ้ามึงเจอมันอ่ะฝากบอกมันด้วยกูให้เวลามันได้อีกไม่ค่อยเยอะแล้วพรุ่งนี้วันสุดท้ายมันต้องเข้ามาคุยเรื่องรถนะเว้ยเกรงใจกูบ้างนะฝากบอกมันทีเถอะวะ ได้พี่งั้นเดี๋ยวถ้าหนูเจอมันหนูรีบบอกให้ ไปแล้วเจอกัน สวัสดีจ้ะ What is this business about the car? ออกมาได้แล้ว Oh.ไอ้หมอกกูเตือนเลยนะพรุ่งนี้ถ้ามึงยังไม่เอาเงินไปปิดรถมึงอ่ะพี่เป้เขาจะปล่อยแล้วนะเว้ย To be honest, if he's managing... ไม่ใช่รถ Never mind. Never mind. I was going to say, if he's managing to go around without a car, does he really need it? I guess if it is his sister's car, it has a whole different meaning, doesn't it? กูในเมื่อมันยังทิ้งเองได้อะก็ไปปล่อยแม่งไปเถอะ มึงพูดแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวมึงจะเสียใจคอยดูไอ้หมอก เฮ้ยแล้วมึงจะรีบไปไหนวะนั่งแดกเบียร์เพื่อนมึงก่อนดิ ไม่เอาอ่ะมึงแดกไปคนเดียวเลยกูจะรีบกลับไปหาพี่เก่งแล้ว อะไรวะเห็นผัวดีกว่าเพื่อน โอ้โหคิดเมื่อก่อนนะไม่เห็นเพื่อนดีกว่าเมียเลยไปแล้วมึงแดกไปคนเดียวเลย Oh, they remain friends after that. So cool. Is that Boston's car from Only Friends? Or is it just the same colour? ตายหาแล้วสิยังเอาไงดีวันนี้โอนจ่ายหรือเช็คดีกูให้เด็กมึงเตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้ว He wants him to sell เอา it. กุญแจสำรองมาคืน Oh no. I feel like he's letting his resentment cloud his judgment here. No. มึงลองเล่นปะเนี่ยมึงคิดดีแล้วเหรอวะหมอแต่แรกที่กูรับรถคันนี้มาเพราะกูเห็นกับพี่มึงนะเว้ยมึงก็รู้นี่หว่าว่าไอ้ลุงมันรักรถคันนี้แค่ไหนไม่เอาหน้า ปล่อยเลยพี่แล้วก็ฝากบอกคนนี้มาดูด้วยนะเพราะรถบ้านเครื่องแท้จากศูนย์อะวิ่งไม่เยอะหรอกไอ้ลุงแม่งห่วงจะตายห่า It's in good condition. Don't sell it. Don't do สี it. เนี่ยแม่งลงแวงเองทุกอาทิตย์เลยเนียนกว่าหน้าแม่งอีกมั้ง ยกเว้นตรงเนี้ยว่ะพี่ไอ้ลุงแม่งเอาไปเจิมถอยรถเข้าบ้านวันแรก Oh. ไม่มีเงินทำสีหรอกมันเลยต้องทำแบบเนี้ยบอกมันแปะพลาสเตอร์ไว้ที่รถดิ Come on, you're attached to it as well. You cannot let this go. พี่เก๋เนี่ย
ไอ้ลุงมันชอบเอาของมายัดจนน็อตมันหลุดเวลารถวิ่งจะมีเสียงกอกแกกนิดหน่อยเว้ยผมบอกให้แม่งไปซ่อมหลายทีแล้วแม่งไม่ยอมไปสักทีไม่รู้ที่หลังอะที่ไหนได้แม่งจะเก็บเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ผมวะ Wow, that's quite a contrast. She wanted to take care of him and then she killed herself and left him. No wonder he feels resentment towards her for that. She was gonna do that for you. You keep the car. กูเองก็ไม่ได้รีบอยู่แล้วเดี๋ยวกูให้เวลามึงเพิ่มดีกว่า Even he 6 knows. เดือนไปเลยแล้วกัน 6 months. Wow, that's very มึงได้ไปคิด generous. ทบทวนดีๆด้วย He seems nice. I like him. She said she invested everything into that as well and it failed. ขอโทษนะคะ ครับผม ขอเช็คนิดนึงเนาะไม่เจ็บเนาะ ครับ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งลงน้ำหนักเยอะนะคะ ได้ครับ เรียบร้อยแล้วค่ะ นิ่งๆนะเดี๋ยวหมอขอดูอีกข้างหนึ่งนะเสร็จแล้วการมองเห็นของคนไข้ยังคงที่ไม่แย่ลงเหมือนเคสที่ผ่านมาแต่หมอว่าเพื่อไม่ให้เป็นการชะล่าใจดูแลสุขภาพตัวเองดีๆแล้วเดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตกันอีกทีเนาะWell, that's ผมขอ some ไป good เข้าห้อง news. น้ำหน่อยครับ เอาสิ Amidst all the darkness, there's a little bit of light. หมอวิทย์ครับ เรื่องบริจาคดวงตาของน้องผมอะครับถึงไหนแล้วครับ Interesting as well that they're rich, because I would just assume that like as rich people it would be easy to pay for a transplant, although I've never really heard of eye donations before. Like, how does that work? Is it the whole eye? Surely not. You cannot put someone else's whole eye. But then again, you can do like lung transplants and things like that. It's crazy. I would think it can't be the whole eye. I've never heard of an eye transplant before. So I'm very intrigued if that storyline ever does come to light, how it would work. What was I saying? Oh yeah, because they're rich, I would assume that it would be easy to just buy your way up the list or even pay privately for treatment, because that seems to be how it works in like American shows I've seen and things like that. But that doesn't seem to be the case here. And maybe eye donations are just a lot rarer because, as I say, I've never heard of it before. And maybe it's not as much of a necessity because you can live without it, whereas you couldn't live without your lungs or your heart or something like that. I don't know. Or maybe it's purely for plot. กูให้มาสมาคมประกายแสงนะ แม่เขาเอาเอกสารมาให้อ่ะ มึงจะรอกูอยู่บนรถหรือว่าจะลงไปรอข้างนอกอ่ะ Even his family seems to do it. Like, again, it was an afterthought to tell him where they were. Like, he said once they got there, I'm just at the Shining Society. Are you going to wait for me in here or outside the car? There's no option for him to go in with him. If it's a place called the Shining Society, which is presumably a place for blind people, shouldn't he be able to go inside? Like, it just feels like all the decisions get made for him. Again, like Mhok, he doesn't have the choice in a lot of the situations. He's lost a lot of his freedom, and it's no wonder that he's quite cold and bitter. I had no idea what he was like before,
he could have always been this way, but he certainly isn't a happy-go-lucky person, is he? He looks miserable, and rightly so, really. Oh, he does want to come inside. มึงรอกูตรงนี้นะเดี๋ยวกูมา Oh, no, he's waiting outside the car. Or maybe he does want to go inside, but he's not giving him the option. What are you doing here? Oh, this is the aircon place, right? I recognise the logo. วันก่อนผมเห็นมีสมัครรับช่างซ่อมบำรุงยังรับอยู่ไหมครับอ๋อได้คนละค่ะขอบคุณครับ It looks like it might be your only option, fortunately, to be a caregiver. Oh wow. He made his way inside on his own. Oh. He doesn't even know he's there. He didn't say to his brother that he wanted to go inside, and his brother didn't ask if he wanted to come inside either. They don't really communicate, which is another issue. He obviously wanted to come here for something, and now his brother's going to go back to the car and be like, oh my god, where is he? โทษครับพอดีผมเก็บบัตรห้องสมุดน้องเขาได้ขอบคุณค่ะผมถามให้ดิน้องเขาโดนอะไรมาเห็นว่าขับรถไปชนนะคะจนกระจกตาเสียแล้วหลังจากนั้นสายตาก็แย่ลงเรื่อยๆค่ะ Oh, so it's like an after effect of something. I wonder how long before it occurred the car accident was, because you do hear of things happening like months after an accident like that. I wonder whose fault the car accident was. If he's like a reckless guy, crashed the car himself, so it's like inadvertently his own fault. I don't know. I'm very interested in Dave's character. I feel like we've got a lot of insight into Mhok and his past. I'd quite like to see a lot more of Dave's past, which I'm sure we'll get. I'm literally on part 3, episode 1. อะไรนะครับเคสนี้ต้องผ่าเปลี่ยนกระจกตาอย่างเดียวเลยค่ะ Oh, cool. น่าสงสารนะคะ Right. เห็นว่าเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วย Yeah. ขอตัวก่อนนะคะ It is really ironic that his future was so bright and now he's like living in darkness. You would think for a blind charity or whatever this is, it would be a bit more บอกว่าไง accessible. ให้ลองน้องไม่ใช่เหรอ เสือก
They're all staring. Hello, you can't tell me something like this hasn't happened before. Let the man just live his life in peace. It's like, God, it's almost lucky he can't see them because he's under a microscope. The dynamic is so awkward. ไอเดย์มึงฆ่าเบลด้วยไอเดย์กูบอกให้ฆ่าเบลฮัลโหลครับแม่อยู่ไหนกันล่ะเนี่ยไหนเสร็จแล้วครับกำลังกลับคุยกับเดย์เรื่องเอกสารด้วยนะ They can hear you. ไหนคุยกับน้องให้ I'll talk to. Oh God, I hate it. I hate it. I hate it. Someone talk to him properly. แม่เขาจะให้มึงเซ็นมอบอำนาจให้กูผู้พิทักษ์ให้มึงอะ ไม่อะกูจะให้แม่กูเป็น มึงก็รู้ป่าวว่าแม่อยู่บ้านเดือนละกี่วันอะฉุกเฉินขึ้นมาใครจะช่วยมึงช่วยเหรอคิดว่ากูไม่รู้ทันมึงเหรอว่ามึงอยากได้ของทุกอย่างกูไปรถที่มึงขับอยู่อะแม่เขาซื้อให้กูมึงบ้าไปเนี่ยเดย์มึงคิดอะไรเนี่ย Do you think he's happy that this happened คิด to ว่ากู you? ตาบอดแล้วเนี่ยมึงจะกลายเป็นพระเอกของบ้านเหรอเฮียมึงจำไว้เลยนะเดี๋ยวกูก็กลับมามองเห็นแล้วส่วนมึงอะชาติเนี้ยก็ไม่มีใครเห็นหัวมึงหรอก Oh. Yeah, I was just about to say that. Like, that is harsh because as much as it is awful for Day and it is his life that changes the most, it does also change the lives around you because now, what was his name? I feel like he did just say it. Or the mum said it. Night. Oh my God, that's so cool. Day and Night. He now has to be responsible for him, and with their dynamic being very strained, it probably is hard for him as well because now his life is kind of centered around taking care of him. And it sounds like Day was clearly the favorite child because he was more successful, which is really shitty on the mum's part if she favoritized him. But even if Night did resent him for the favoritism or for his successes or was jealous of him, you would never wish this on someone. You would never wish this on your own brother, and you wouldn't wish it upon yourself because it's not like either of them are happy. Day, obviously, he's struggling more because it did happen to him and it is him that's struggling a lot more with day-to-day life, but like Night doesn't look happy either. He doesn't necessarily want to have to do this and put his life on hold and centre it around Day, but he has to because he's not going to abandon his family. And I also feel like that's why Day can treat them like this because they're just not going to abandon him. You wouldn't do that. So he lashes out at them and they kind of lash out at each other because they can. Who else are you going to rant to if it's not the people you're closest to? It's a really shitty situation for all of them, but their communication is absolutely terrible as well. And as much as no one really knows what to do in this situation, I feel like they do kind of need to take a step in Day's shoes and realise that the way they're babying him, like it's not helpful for him because while it may be easier for Night to just run in and drop the documents off to the Shining Society, what if Day doesn't want to wait by the car, just standing there doing nothing for a minute? It might have been quicker for him to go inside, but let Day take a little stroll in with you, stretch his legs a bit, doing something, not just standing alone outside the car waiting for you to come back just to drive home. Like, it's not a life, is it? But Day clearly wanted to go inside and he didn't tell him that because he doesn't want to be tethered to them either. He wants some kind of freedom. He wants to be able to do the stuff that he used to do, but he can't do it as well as he used to. But they do need to give him some kind of freedom to do that,
rather than just doing everything for him, because like it's not gonna work like that forever. มึงก็รู้ป่าวว่าแม่อยู่บ้านเดือนละกี่วันอ่ะมึงขับอยู่บ้านอะชาติเนี้ยก็ไม่มีใคร That is so harsh though. แล้วมึงคิดว่ามันง่ายนะก่อฮะที่ต้องดูแลมึงเนี่ยแล้วที่บอกจะได้ตาเมื่อไหร่เหรอหมอบอกกูเว้ยต่อให้มึงรอตาไป10 ปีอะแม่งยังไม่ได้เลยมั้งทีนี้มึงเข้าใจยังต่อให้มึงเกลียดกูแค่ไหนอะมึงก็ต้องพึ่งกูอยู่ดีอะThat oh เฮียไงมึงลงจากรถกู he can't do that. กูขอโทษดิ อีเหี้ยต่อให้กูตายอ่ะมึงไม่ต้องช่วยกู You're not dying, right? He can live just as a blind, or maybe he sees it as dying because it's not the life he used to live. It's like the loss of an old life and the beginning of a new one for him. Oh my god. Oh, what? Now you can't get yours off? Come on! What is wrong with the seatbelt in this flashy car? Oh my god. I love the point of view shots. I feel like they're so helpful to know how much you can see. I love it so much. ไม่เป็นไรแล้วนะผมเองช่างไงที่เจอเมื่อวันก่อนคุณไปไหนนะผมเอามอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวขับไปส่งคุณ Where are you going? He asked where he was going. Oh my god, I love this so much already, guys. Help. เดมันอะไรกันเนี่ยลูกมาบ้านกับผู้ชายคนนี้ได้ไงอ่ะ ไหนนี่สิเกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วผู้ชายคนนี้ใช่คนที่เราเคยเจอเขาหรือปะ เรื่องมันยาวอ่ะแม่เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับเดเข้าบ้านเถอะลูกแม่นังคนสัมภาษณ์มาละเขาใกล้ถึงแล้วปะ Take it you didn't get the job เดี๋ยว then. แม่คุณรีบกลับเปล่าไม่อะเข้าไปในบ้านก่อนสิเดชวนเขาเข้าบ้านได้ไงเข้าบ้านอย่าชวนแล้วCome on, you know you want it, low key. And you need it high key. ชอบอ่านหนังสือปะ ถามทำไม ไปหยิบหนังสือที่ชั้นมาเล่มหนึ่งเล่มไหนก็ได้แล้วอ่านให้ฟังหน่อย What kind of test is this? เดทำอะไรของเดอะอ่านออกปะหรือต้องให้ช่วยอ่านสวัสดีเจ้าชายน้อยได้ยินเสียงเรียกแต่พอมองไปรอบๆกลับไม่เห็นใครฉันอยู่ใต้ต้นแอปเปิลเจ้าของเสียงเรียกซ้
ฉันคือสุนัขจิ้งจอกประจำดาวดวงนี้มาเล่นกับฉันสิเจ้าชายน้อยอ้อนวอน Look at you read. Oh, he's reading his own dialogues. He's so the little prince. ฉันเล่นกับเธอไม่ได้หรอกฉันยังไม่ถูกทำให้เชื่อง Oh my god. ต่อไปนี้คือความลับที่ฉันจะบอกเธอนั่นก็คือเราจะมองเห็นทุกอย่างกระจ่างชัดเมื่อเราใช้หัวใจนำสิ่งสำคัญไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา เจ้าชายน้อยบทที่ 21 That is impressive. How does he know the specific chapter and the whole dialogue? Amazing. Oh my god, I love this so much. I love it so much. Mhok is the fox and Day is the prince, and they both read out their lines and it just fits so perfectly. Mhok can't be tamed. No one wants to play with him. No one wants to hire him because he looks dirty and they think that he's this violent person. Day is unhappy and he wants someone to play with him. He needs a friend more than a caregiver, I feel like. He doesn't need someone to feed him and tie up his shoelaces. He needs someone to take him out and experience life again. Someone that will actually get to know him and communicate with him. It is only with the heart that one can see what is invisible to the eye. Because he can't see, guys. And his heart knows that Mhok is the right person. ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วแม่ It's him, it's him. Yes. จะบ้าเหรอเดย์เขาเนี่ยนะจะดูแลเดย์ได้ยังไง Why can't he? ก็แม่ให้เดย์เลือกเดย์ก็เลือกแล้วไงถ้าไม่ได้คนเนี้ยก็ไม่เอาใครทั้งนั้นโทษนะครับ Oh no, but พอดีผม don't แค่ turn มา him ส่ง down. เฉยๆอะถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัว No, come on, เฮ้ย you're เดี๋ยว interested. เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลองกลับไปคิดดูก่อนแล้ววันหลังค่อยให้คำตอบก็ได้ You followed them. You 100% followed him to Right. find him in that traffic. That can't be a coincidence. Oh no, it must have been because they were driving. Never mind. But you were still watching him in the Shining Society. And you need to pay off that bloody car. It's all aligning perfectly.ลองกลับไปคิดดูก่อนแล้ววันหลังค่อยให้คำตอบก็ได้ พรุ่งนี้ถ้ามึงยังไม่เอาเงินไปปิดรถมึงอ่ะ พี่เป้เขาจะปล่อยแล้วนะเว้ย รถพี่ลุงไม่ใช่รถกู มึงพูดแบบนั้นแล้วเดี๋ยวมึงจะเสียใจคอยดูไอ้หมอ มึงก็รู้ได้เปล่าว่าไอ้ลุงมันรักรถคันนี้แค่ไหนเดี๋ยวกูให้เวลามึงเพิ่มดีกว่า2-6 เดือนไปเลยแล้วกันมึงได้ไปคิดทบทวนดีๆด้วย I love how she was like, he's gonna sell it if you don't give him money by tomorrow. And then he was like, okay, you can have 6 months. บางคนเขาหางานกันเป็นปีๆ Yeah. ขออย่างเดียวอย่าย้อนกลับไปเส้นทางเดิมก็พอ This ยังไง is ก็ your มีคนให้ chance โอ at กา a สเรา fresh แน่นอน start. Oh. เกือบลืม ผมเก็บบัตรห้องสมุดคุณได้ไม่เป็นไรพี่ ของเขาให้เขาเดินมาหยิบเอง Oh my god. ทำไม หรือต้องให้ผมเดินเอาไปให้ No. อะไรของเธออะ Let him do it. He can walk. ไม่เป็นไร ผมยืนรออยู่ตรงเนี้ย He's not gonna be the kind of person that will do everything for him.
ผมชื่อหมอกให้เริ่มงานเมื่อไหร่ดีพรุ่งนี้เจอกัน I think Night kind of likes him. Oh, that poster is kind of cool. หน้าที่ของเธออะดูแลได้อย่างเดียวก็พอ นี่กูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่างานสบายแล้วได้ดีแม่งมีอยู่จริง สายชาร์จมือถืออยู่ไหน ผมแยกไว้ให้แล้ววันหลังจะได้หาเองง่ายๆ นี่มันสายชาร์จแท็บเล็ตเอาไปจากห้องผมเอาไป ตัวตึงอย่างที่น้องเนยเล่าให้ฟังเลย ผมให้เวลาไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวก็ออก Oh boy! พอเซอร์ใหม่เนี่ยเวลาหยอดตาใหม่ๆเนี่ยจะมองเห็น So it's a challenge kind of thing. He wants to make him quit. เดี๋ยวก็ออกพอเซอร์ใหม่เนี่ยเวลาหยอดตาใหม่ๆเนี่ยจะมองเห็นชัดขึ้น แต่ก็ไม่มากหรอกแต่มันเป็น10 วิที่ชัดที่สุดของวัน Oh. First sneak peek at the OST. I don't want to get spoilers though. Oh, that's so cute. Oh, okay, that happened this episode. No, I'll just have to listen to it later. Like, I don't like watching these. Why do they always do this? It's so annoying. Oh my god, it looks so cute. Okay. Yep, I loved it. As expected, I am crazy about this already. I can already sense the new 10 out of 10 show. Oh, I loved it so much. The best part about P.O.'s series is the interesting dynamics that he manages to create. I think I'm instantly hooked in with Mhok and Day's dynamic, of course, but also I'm so intrigued about Day and Night's relationship as well, because it's so hostile and it doesn't seem like they've ever gotten along. Like, Day was the favourite child, Night was jealous, but then that is all from Day's point of view. We don't necessarily know what Night has felt or is feeling, besides that he doesn't really want to take care of him, but he has to. But that's so sad for Night if Day really was the favourite and he got bought a car and Night didn't, and he was just purely favouritised like that. I think that's really poor on the mum's part to be favouring one of your children like that. But now everything's changed and Day has to rely on him. Assuming he's the older brother, I don't know. If he was the older brother who got everything, now being the one that has nothing and has everything done for him, it must be quite a culture shock. It almost is like you're leaving a life behind. Like, he did say that he was dying. I don't think he is technically dying, but it probably feels like it to him, because everything that he used to have is gone and it's fading away, and every day he is becoming more of a shell of a person because he's not doing anything himself. Even in that final scene, Night got up to collect the card and Day's mum didn't want him to get the card when it was literally walking 10 steps max in a straight line. They won't let him do the simplest of things, but thankfully I think Mhok is going to change that. He's going to give him a lot more agency and a lot more freedom and make him actually do things. It may be his job to be a caregiver, but I think he's going to be not a caregiver in the way they expect, but at the same time so much more than that. A caregiver in an emotional sense rather than a physical sense, maybe. I don't know. I think he's going to certainly take him on a journey, and Day will probably take him on one too, but he's not going to be the kind that does every little thing for him. There's no way. Even though Day might be making it difficult at first because he thinks he's going to quit within a week, they're definitely going to reach an understanding and grow close from this, and I'm so excited to see it. I love it so much, and I feel like the way they portrayed how people with disabilities are treated as well was accurate because it is almost like as soon as something like this happens, you become invisible to people in society. People feel awkward interacting with you now. They just find it easier to talk to the normal person next to you. Only Day knows what he wants and he has the right to make all the choices. So I'm so glad that they at least took him on his word of who he wanted as the caregiver, because it's a bloody good job they did. If they went by anyone who they liked in the interview,
then he would be stuck with someone who doesn't really know what they're doing in terms of actually communicating with a blind person, whereas Mhok, he's just treating him like he would anyone else. He doesn't like his attitude, so he's talking back to him. He's not trying to be all professional and fake, and I absolutely love that. It's also cool how, not cool, but both the characters are fairly tragic. They both had a horrifying incident happen to them on the exact same day. How sick is it that freaking Mhok bet against Day in that badminton tournament and he was right too? God. But also that the day he lost his vision was the day that his sister killed herself. Like, that day just holds a special, well, not special, but a horrible meaning for both of them in years to come. Like, that day is just gonna be so haunting for them. It really has you on the edge of your seat in some scenes as well. Like, that first scene was so tense. The music just thudding. You knew something awful was gonna happen. I thought he was gonna like win, have the best game ever, be celebrated, and then he would lose his vision. But he had it mid-game, like right in the middle. And oh my god, I wonder what happened to his partner, whether his career has been affected by that, if they're even still in touch. Like, he doesn't seem like the kind of person that goes out much without his brother or his mum by his side. So many questions, so many things I want to know and can't wait to find out. We've got a good insight into both of their characters and struggles that they're dealing with. Mhok is obviously grappling with his emotions following the suicide of his sister, and a year later it doesn't really seem like he's processed it properly. To me at least, he holds a lot of resentment, and he said he doesn't feel guilt and she's the one that should feel guilty, but I think in a way he probably does, because that's always a lingering feeling that you could have stopped it in some way. And also there's so much guilt over the fact that she was like wanting to provide for him. She was saving up his tuition, and then her business failed and she killed herself. Maybe she felt like she let him down. The way she did let him down was by killing herself, because now he doesn't have his sister anymore. The stories are always so sad, but they're so good at the same time. It reminds me a little bit of Heart and Miming as well, and I absolutely love them too. This is like the story of someone who became very sheltered once they became impaired, and then it's up to another person to bring them out of the darkness and into the light. And it kind of is literal for Day as well, because like if they do go with the storyline of his vision starts getting worse and worse, he will be going into the darkness, but it's up to Mhok to bring him outside into the light. Like, oh my god, there's so many metaphors that could go down here. I'm so excited. I think it's up to like episode 7. I will try my best to catch up as quick as I can, but no promises because work has been very busy lately. But I will try my best, and I really want to as well. So we'll see. I'll try and catch up as fast as I can, but let's just say I am absolutely loving it. It's so good. That's it for today, guys. Thanks for watching my reaction to episode 1 of Last Twilight. If you want to watch my uncut reactions, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 2.